Bore da, pawb. Mae'n hyfryd ac yn fraint cael bod yma efo chi bore yma i addoli ynghyd unwaith yn rhagor. Fel y gwyddwch, mae'r parchediganon Dr Manon Ceridwen James wedi ffenodi'r gadeirlan gan ddechrau yn y swydd o fis Medi ymlaen. Mae Manon a fagwyd yn Nefyn ar Benryn Llŷn yn ddeon hyfforddiant gweinidogaethol cychwynnol yn athrofa Padarn Sant ar hyn o bryd. Cafodd ei hordeinio'n ddiacon yma yn 1994 ac yn offeiriad yn 1997. Mae erthygl lawn am y deon newydd ar gael yn adran newyddion y wefan. Cyhoeddi'r dyddiad ei sefydlu, maes o law. Mae yna gyhoeddiad efo cymorth rhodd a hefyd efo datganiadau cerdd dydd Iau. Wrth gwrs, Angela Sones ar yr organ dydd Iau. Ac mae'n bleser heddiw, wrth gwrs, yn y côr, mae côr Bescorwine efo ni. A da ni gan i gwybod mwy, dwi'n siŵr, yn bellach ymlaen ynglyn â hynny. Ond mae yna ostegion priodas i'w cyhoeddi yn gyntaf. Felly rwyf yn cyhoeddi gostegion priodas rhwng Gino Lee Breeze o Frodeiniol ac Sophie Louise Stewart o Frodeiniol. Os gwyr, neb ohonoch am achos neu rwystyr cyfiawn, fel na ddylid cysylltu'r ddeuddyn hyn ynghyd mewn glân briodas, mynegwch hynny. Dyma'r ail dro y gofynnir hyn. Panelwais arnat atebaist fi, a chynyddaist fy nerth ynodd. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Panelwais arnat, atebaist fi, a chynyddaist fy nerth ynof. Gan gynnull i ddathlu'r Cymun Bendigaid gogoniant i ddiw, yn baratown gan gyffesu ein pechodau. Gan ymddiried yn aioni ein tad trigarog, wedi'n cynnal gan addfwynder Iesu ein cyfaill, ac wrth weld ein bywydau o'r newydd yn llewyrch yr ysbryd bywiol.
Dad Nefel, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylen. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifri fyned i farhau, mwyn dy fab Iesu Grist a fe farw drosom. Maddeuain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wiredigaethol, a dy gar hawrth eich a rhyddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn. Dduw trigarog, darperais di'r rhai sy'n dygaru y fath bethau daionus sydd i'w chlaw ein deall, tywallt yn ein calonau'r fath gariad tuag atat. Fel y boi ni sy'n dygaru i'w chlaw pob dim allu derbyn da ddewidion, sy'n fwy rhagorol na dim y gallwn ni ei ddeisyfu, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn nawr ac am byth. Amen. Darlleniad a llythyr Sant Paul at y Colosiad. Garedigion, gan eich bod wedi derbyn Crist Iesu yr arglwydd, dylech fyw ynddo ef, cadwch ein
gwreiddiau ynddo, gan gael eich adeiladau ynddo, a'ch cadhyrau yn y ffydd fel eich gysgwyd, a bod yn ddibrin ein diolch. Gwyliwch rhag i neb eich cipio i gaethiwed drwy athroniaeth a gwag hudoliaeth yn ôl traddodiad dynol. Yn ôl ysbrydion elfenig y cyfanfod ac nid yn ôl Crist, oherwydd ynddo ef y mae holl gyflawnder y diwdod yn preswylio gorfforol, ac yr ydych chwythiau wedi eich dwyn i gyflawnder ynddo ef. Y mae ef yn ben ar bob tywysogaeth ac awdurdod. Ynddo ef hefyd yn enwaedwyd arnoch ag enwaidiad nad yw y waith llaw, ond yn hytrach o ddiosg y corff cnawdol. Hwn yw enwaidiad Crist, claddwyd chwi gydag ef yn eich bedydd, ac yn y bedydd hefyd fech cyfodwyd gydag ef drwy ffedd yn nerth Duw. Yr hwn a'i cyfododd efodd i wrth y meirw, ac ar eich bod yn feirw yn eich camweddau a'ch cnawd dienwededig, fech gynnau chwi y fwy gydag ef. Y mae wedi maddau i ni ein holl gamweddau, ac wedi ddiddymu'r ddogfen oedd yn ein rhwymo i'r gofynion a'n gwneud ni yn ddyledwyr. Y mae wedi ei bwrw hi o'r neilltu, fe'i holiodd ar y groes. Diarfogodd y tywysogaethau a'r awdurdodau, a'i gwneud yn sioe gerbron y byd yng ngwmordaeth ei fuddugoliaeth arnynt ar y groes. Clywch ai'r bywyd ein byd. Diolch a fawr iddi. Yr arglwydd efo gyda chwi. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Luc. Bryd hynny, yr oedd Iesu'n gweddio mewn rhyw fan, ac wedi iddo orffen, dywedodd un o'i ddisgyblion wrtho. Arglwydd, dysgu ni weddio, fel y dysgodd Ioan yntau i'w ddisgyblion ef. Ac meddai wrthynt, pan weddiwch, dywedwch, Dad, sancteiddiar dy enw, deled dy deyrnas, dy roi ni o ddydd i ddydd ein bara benyddiol, a maddau i ni ein pechodau, oherwydd yr ydym ninnau yn maddau i bob un sy'n troseddu yn ein herbyn, a phaid am dwyn i brawf. Yna meddai wrthynt, pe bai un ohonoch yn mynd at gyfaill ganol nos, ac yn dweud wrtho, gyfaill, rhofenthig tair torth i mi, oherwydd y mae cyfaill i mi wedi cyrraedd acw ar ôl taith, ac nid oes gennyf ddim i'w osod o'i flaen. A phe bai yntau yn ateb o'r tu mewn. Paid am blino, y mae'r drws erbyn hyn wedi ei ffolltio, am plant gyda mi yn y gwely, mi allaf godi roi dim i ti. Rwy'n dweud wrthych. Hyd yn oed os gwrthyd ef
godi a rhoi rhywbeth iddo o achos ei cyfeillgarwch. Eto, oherwydd ei deyrnu di gilydd, fe fydd yn codi ac yn rhoi iddo, gymaint ac sydd arno ei eisiau. Ac yr wydd i'n dweud wrthych, gofynnwch ac fe roddir i chwi, ceisiwch ac fe gewch, curwch ac fe agorir i chwi. Oherwydd mae pawb sy'n gofyn yn derbyn, a'r sawl sy'n ceisio yn cael, ac i'r un sy'n curo agorir y drws. Os bydd mab un ohonoch yn gofyn i'w dad am bysgodyn, ar ydd fydd o sarf yn lle pysgodyn? Neu os bydd yn gofyn am mwy, ar ydd iddo ysgorpion? Am hynny, os ydych chwi sy'n ddrwg yn medru rhoi rhoddion da i'ch plant, gymaint mwy yr hydd y tad nefol, yr ysbryd glân i'r rhai sy'n gofyn ganddo. Dyma efengil yr arglwydd, moliant i ti, o Grist. Yn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân. Amen. Dros y pythefnos diwethaf, rydym wedi edrych ar themau o garu ein cymydog a charu Duw. Mae'r efengil heddiw yn cynnwys tair enghraifft o ddysgeidiaeth Iesu ar weddi. Yn gyntaf, mae Iesu'n cyfarwyddo'r disgyblion trwy rhoi model o weddi iddynt. Yn ail, mae'n adrodd dameg iddynt am ddyfal barhad mewn gweddi. Ac yn drydydd, mae'n ehannog i feddwl am Dduw fel rhywun sydd eisiau ateb ei gweddiau. Pan mae'r disgyblion yn gofyn i Iesu ei dysgu weddio, nid yw Iesu dim ond yn rhoi unrhyw hen eiriau iddyn nhw i ddweud. Wrth roi gweddi'r arglwydd iddynt, mae Iesu'n dysgu'r disgyblion am natur yr un i bwy maent yn gweddio. Mae'r weddi yn sôn am weithgarwch, perthynas, moliant, parch, undeb a Duw, gweledigaeth, ewyllus, deisyddiad, cyffes, maddeuant i'r ddwy ochr, ac am ddiffyniad rhag drwg allanol a mewnol. Mae Iesu'n dweud wrthynt ei bod yn gweddio ar ei tad nefol, yr un y dylent ei barchu. Roedd cyfreithiau lletygarwch yn y dwyrain canol hynafol yn llym, a dyna'r rheswm am y ddameg am y cyfaill am hanner nos. Mae hyn yn dangos os bydd cymydog yn darparu ar gyfer ein anghenion yng nghanol y nos, yna pafaint mwy y bydd Duw ein tad nefol yn darparu i ni. Mae darpariaeth Duw ar gyfer pob un ohonom yn llawer mwy nag unrhyw ddarpariaeth dynol. Nid yn unig yw Iesu'n dysgu ei ddisgyblion am weddi. Mae'n ein dysgu ni, fel yr oedd o yn ei dysgu nhw, am natur Duw. Pan sylweddolwn ein hangen a dibyniaeth llwyr ar Dduw, yna byddwn yn wirioneddol yn datblygu ein bywyd gweddi. Tybed a yw bywyd yn ein cymdeithas orllewinol wedi mynd yn rhy gyfforddus? Ydyn ni wedi mynd yn hunanfodlon? Mae'n wahanol iawn mewn mannau lle mae pobl yn uchel hunanodd dod o hyd i fwyd bob dydd a dŵr. A dwi'n siŵr bod chi'n cytuno bod ti'n dod calonus i weld y sefyllfa yn Gaza ar hyn o bryd, efo'r plant a oedolion yn dioddef oherwydd newyn. Yna bobl eraill mewn gwahanol lefydd wedi dod o hyd i ddŵr glân, dillad neu gysgod. Mae pobl yn fwy parod i droi at Duw mewn sefyllfaoedd o'r fath. Nid yw gweddi bob amser yn hawdd. Mae'n adegau pan fyddwn yn ymladd yn erbyn grymoedd y tywyllwch, ond dylem barhau mewn gweddi. Mae'r darnau o wedi'r arglwydd sy'n siarad am ein deisebau yn ein sicrhau y bydd Duw yn darparu ar gyfer ein hanghenion corfforol
ac ysbrydol. Mae'r wedi wrth wraidd ein Cristnogaeth ymarferol. Mae Luc yn gweld gwrthrych gweddi fel rhodd yr ysbryd glân. Dysgodd lawer ohonom wedi'r arglwydd fel plant. Ond heddiw mae yna lawer nad ydyn nhw ddim yn gwybod y geiriau. Roeddwn ni'n ymhyfrydu bob amser os o'n i'n ymweld â eglwysi mewn ardal weinidogaeth neu plwyf ynghynt, a clywed gweddi'r arglwydd yn cael ei adrodd gan y plant ar ddiwedd y dydd, o hynny fendigedig. Ond mae angen i ni ddysgu pobl ystyr gweddi'r arglwydd, ac esbonio nad yw'r weddi yn rhyw fath o siec wag, lle y dylem ofyn am unrhyw beth y dymunwn. Y dylem fabwysiadu agwedd plentyn mewn gweddi wrth droi at ein nefol dad. Ni ddylem fabwysiadu mympwyon plentynaidd pan ofynnwn am bethau mewn gweddi. Mae'n bwysig i ni ddod i adnabod Duw a bod mewn perthynas bersonol ag ef, trwy Iesu Grist ein harglwydd ac yng ngrym neu nerth yr ysbryd glân. Pan fyddwn yn dyfnhau'n perthynas â Duw, byddwn yn fwy tebygol o weddïon unol a ewyllus da a pherffaith ef ar gyfer ein bywydau. Ni ddylem ofyn am bethau mewn gweddi, byddai'n golygu oherwydd i ni dderbyn ateb ein gweddi, y bydd eraill yn cael eu hamddifadu o'u hanghenion sylfaenol. Hefyd, os gweddiwn am faddeuant, rhaid i ni fod o ddifrif a medifeirwch. Mae maddeuant yn ganolog i weddi'r arglwydd ac i neges yr efengyl. Heb faddeuant, ni allan a fod gwir ryddid na gwir heddwch. Bob tro a byddwn yn gweddio gweddi'r arglwydd, rydym yn ceisio maddeuant wrth i ni faddau rhai a droseddodd yn ein herbyn. Ond pa mor dda ydym o ddifri am faddau i eraill? Ydym yn hawdd bob amser yna gyda. Yn amffodus, gall eglwysi yn aml gael ei nodweddu gan ddiffyg maddeuant dros y canrifoedd, o ddal dig sy'n mynd yn ôl ddegawdau a mwy. Mae diffyg o'r fath faddeuant yn groes i'r efengyl. Ac yn Mathew 6 benod ar 15 adnod, rydym yn darllen hyn. Ond os na faddeuwch i eraill eu camweddau, ni fydd eich tad chwaith yn maddau eich camweddau chwi. Felly mae yna ganlyniad o fod â chalon anfaddeugar, ac mae'n neud llawer fwy o ddifrod oddi mewn i ni yn hunan, nag y mae o'r bobl ydyn ni'n dal i yn ei herbyn. Pan oedd Nelson Mandela yn cael ei osod fel arlywydd De Affrica, fe wahoddodd i'r seremoni westau oedd ychydig os unrhyw un o gwbl o'r gwesteion eraill yn ei adnabod. Roedd y mawr a'r da yna, brenhinoedd a brenhines, arlywyddion a phrif weinidogion. Ond pwy oedd y dyn hwn? Cafodd y dirgelwch ei ddatrys pan gyflwynodd Mandela ef fel un oedd wedi bod yn gard carchar yn ystod ei flynyddoedd o garcharu. Roedd wedi ei wahodd mwyn dangos ei fod yn awyddus i faddeuant a chymod fod yn nodweddion y dde Affrica newydd. Ar lefel bersonol, roedd Mandela yn gwybod na allai byth fod yn wirioneddol yn rhydd, ond i bai ei fod ef yn maddau i'r rhai oedd wedi troseddu yn ei erbyn. Ac braint o'r mwyaf oedd gwrando'r Terry Waite ychydig o wythnosau nôl yn y brifysgol yn cael ei gyfweld ac yn deud fel oedd o wedi maddau hefyd. Ddim yn dal dim chwerwder yn ei galon. Dwi'n meddwl bod hynny'n cymryd dewrder ac ffydd aruthrol, chwarae teg. Mae Iesu'n galw ei ddisgyblion i lefel uwch trwy ddweud, ceisiwch ei deyrnas a bydd y pethau hynny yn neiddo i chi yn ogystal. Mae hyn i'w wneud gyda dyfal barhad a disgyblaeth mewn gweddi. Mae'n ymwneud â ni yn dilyn Iesu ar daith y deyrnas. Mae'n ymwneud â sancteiddrwydd. Cofiwch y geiriau hynny yn Leviticus ar 4 benod ar 15 ar eilfed adnod. Byddwch sanctaidd oherwydd yr wyf fi, yr arglwydd eich Duw, yn sanctaidd. Mae'n bywyd yn bererindod. Yn ystod yr hyn, yr ydym yn cael ein trawsnewid yn fwy a mwy i fod ar ddelw Crist. Dylai'n bywydau ddangos cariad Iesu am hopeth a wnawn. Mae angen i ni weddio am i'r ysbryd glân chwythu trwy we pry cop ein crefydd ac anadlu bywyd newydd ynddo. Mae gweddi yn bwysig.
Pan oedd Iesu'n annog ei ddisgyblion i weddio ar eu tad nefol, roedd yn gwybod fod hyn yn hanfodol. Rydym ninnau hefyd angen gweddio, nid o leiaf am ddyfodol yr eglwys a'i chenhadaeth, dros y newidiadau lawer sy'n cymryd lle yma yn Esgobaeth Bangor ar hyn o bryd, dros ein deon i fod Manon, y parchedig ganon, Dr Manon Ceridwen James. A da ni diolch i Dduw am y penodiad, a da ni'n edrych ymlaen i'w chefnogi hi gyda chariad a dyfal barhad. A mae angen i ni werthfawrogi traddodiad, ond mae hefyd angen i ni ddehongli pethau yn y cyd-destun lle rydym yn nawr. Ac efallai i hynny olygu cyfaddef bod rhai pethau yn perthyn i'r gorffennol. Yn hytrach na chynnal system sy'n methu, mae angen i ni weithio wrthio'r ffinia, fel y gwnaeth Iesu, a mentro allan i orwelio newydd. Mae angen i ni gymryd risgiau. Nid yw hyn yn ymwneud â ni, mae'n ymwneud â Iesu. Felly iddo ef y bor gogoniant, y nawr ac am byth. Amen. Ar y cyd gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Credwn yn un Duw, y tad yr holl alluog, gwneithurwr nef a daear, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y tad cyn yr holl oesoedd. Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi'i genhedlu, nid wedi'i wneithur, yn un hanfod ar tad, a thrwydd o ef y gwnaed pob peth, yr ein mwyn ni ac yr ein hiachawdwriaeth, disgynnodd o'r nefoedd. Trwy nerth yr ysbryd glân, daeth yn gnawd o fair borwyn, ac fe gwnaed yn ddyn. Fe croeshoelwyd drosom gan Pontius Pilat. Dioddefodd angau ac fe claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau, ac esgynnodd i'r nef, ac y mae'n eistedd ar ddehulawr tad, a daw drachefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r tad a'r mab, ac ynghyd â'r tad a'r mab, a gyda ddolir ac a gyd o goneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lân, gatholig ac apostolig. Cydnabyddwn un bedydd maddeuant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd iddo fod. Amen. Gyda'n holl galon, a'n holl feddwl, gweddiwn ar Dduw. Duw graslon, diolch yn i ti am dy eglwys ledled y byd, arwydd o sgariad ym mhob blad. Cryfa'r esgob Andrew, yr esgob David, Canon Tracy, a'r holl rai sy'n cyfrannu at fywyd y gadeirlan hon. Tywys ni gyda ysbryd glân i ddod ynghyd yn llawn denigaeth y bywyd yn enw Crist. Arglwydd yn dy drigaredd. Gweddion dros y goleg etholiadol sy'n cyfarfod dydd Mawrth yr wythnos hon i ethol archesgob newydd i Cymru. Dyroedd wythineb i'r rhai sy'n ceisio darganfod dy ewyllus. Cryfha pawb sy'n arwain ac yn gwasanaethu yn dy enw, yn enwedig mewn lleoedd lle mae'r ffydd yn cael ei phrofi. Boed i ni dy bobl
fod yn unedig mewn gobaith, y feiddgar yn ein tystoliaeth, ac yn dyner mewn cariad. Arglwydd yn dy drigaredd, gweddion dros y byd a greais da chymaint o gariad. Dw gyfiawnder ac iachad i'r rhai sy'n dioddef mewn mannau a ysgybywyd gan wrthdaro. Gweddion am dy dangnefedd gan weddion arbennig dros Israel, Palestina, Gaza, Wcrain a Rwsia. Tywys arweinwyr yn cenhedloedd gyda doethineb a chyfiawnder. Arglwydd yn dy drigaredd. Gweddion dros ein cymunedau, ein cymdogion a'ch phawb sy'n cyffwrdd ein bywydau, agor ein calonau i rhai mewn angen, a dysgau ni i fyw a thostyru. Gweddion y bydd y rhai sy'n gofyn yn derbyn, y rhai sy'n chwilio yn cael, ac i pawb sy'n curo y bydd y drysau'n cael eu hagor. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando i'n gweddi. Dygwn atat pawb sy'n wael yn y corff, meddwl neu ysbryd. Cysur ar rhai sy'n mewn poen, cryfhar rhai blinedig, a gorchuddia'r unig gyda presoneldeb. Gan gofio'n enwedig am Ann, John, Shirley, Catriona, Param, Davinda, Beth, Gwenda, Caris, John, Nick a Jill. Bydd gyda'r holl rhai sy'n gofalu am eraill, a rhoedd ynt amynedd, doethineb a gras. Arglwydd yn dy drigaredd. Cofwn ger dyfron y rhai sydd wedi marw, gan ymddiried yn dadd a wedyn, o fywyd y tu hwnt i farwolaeth. Gan gofio'n enwedig am Fred Bowen, Dorothy Bowen, Patsy Kenworthy, Kieran Hughes, Lucy Rhiannon Wright, Dean Jones, Philip Bear, Elspeth Jones, Marjorie Jones, Paul Anthony Jones o Ffeiriad, Tegid Roberts o Ffeiriad ac Elwyn Lime. Gysur a bawb sy'n galaru githgariad tyner a helpu ni i fyw bob dydd gyda gobaith yn dy deyrnas dragwyddol. Gorffwys tragwyddol dy roeddynt o arglwydd a chweched goleuni gwastad o arnynt. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd. Dad trigarog, derbyn y gwyddiau hyn, mwyn dyfiab, ein caredwr Iesu Grist. Amen. Duw sydd wedi'n cymodi ni ag ef ei hun trwy Grist, a rhoi ni weinidogaeth y cymod. Tangnefedd yr arglwydd a fo gyda chwi bob amser. Rhannwn arwydd o dangnefedd.
Cymerwn y bara hwn, cymerwn y gwyn hwn, i ddilyn esiampl Crist ac i fyddhau i'w orchymyn. Yr arglwydd a fo gyda chwi. Dyrchefwch eich calonnau. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a byth dduwiol dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Gan mai ef yw ein harchoffeiriad mawr, a'n rhyddhaodd o'n pechodau, ac a'n gwnaeth yn offeiriadaeth frenhinol yn dy wasanaethu di ein Duw a'n tad. Felly, gyda llu'r angylion a holl gwmpeinir nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl. Pob moliant a diolch i ti, y gwir a'r bywiol dduw, crewr pob peth, rhoddwr bywyd. Lluniais ni ar dy ddelw dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno'r ddelw honno, a syrthio'n brin o thogoniant. Rhoddwn ddiolch i ti am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni, fe'i hildiais di farwolaeth, fel y cair byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw, fel y boi ni fyw ynddo ef, ac yntau yn omninau. Sancteiddia ath ysbryd, y bara hwn a'r gwyn hwn. Dyroddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed ein hychawdwr Iesu Grist. Yn os y brydychwyd ef cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torodd a'i roi i'w ddisgyblion gan ddweud. Cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch. Gwnewch hyn, cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch, fe rhoddodd iddynt gan ddweud. Yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o'r cyfamod newydd, a dywelltir drosoch a thros lawer maddeuant pechodau. Gwnewch hyn, bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Cyhoeddwn ddirgeledd y ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gorchmynodd ef i ni, o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist, dy fab. Gan gyhoeddi farwolaeth fuddugoliaethus,
a chan ymlaen mwynhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deiwn ar bara hwn a'r cwpan hwn i ti, derbyn ein haberth o ddiolch a mwliant. Adfer ac adfywiad o holl bobl, adnewyddan ni a phawb y gweddion trostynt a dras a ddfendith nefol. A derbyn ni yn y diwedd gyda'r holl saint i'r llawenydd di derfyn hwnnw a ddawyd i ni gan dy fab, ein harglwydd Iesu Grist. Trwy ddoef, gyda gef, ynddo ef, yn undod yr ysbryd glân, eiddo ti dad holl a lluog, yw'r pob anrhydedd a gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein chawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, y rhwnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eith'r gwared ni rhag drwg, canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr ydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist, a ni'n ein llawer, un corff ydym, gan ein bod ni oll yn rhannu'r un bara. Iesu yw oen Duw sy'n dwyn ymaith bechod â'r byd. Gwyn y byd yr rhai a elwyr i'w swper. Ond dywed y gair a chaf ei achau.
Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i wedd, ei gariad sy'n ddrangoedd. Dduw ein pererindod, tywysais ni at y dŵr bywiol. Adfywia a chynnal ni wrth i ni fynd ymlaen ar ein taith. Yn enw Iesu Grist, ein harglwydd. Amen. Yr arglwydd a fo gyda chwi. Bydde di dangnefedd Duw sydd uwchlaw pob deall, gadw eich calonau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist, a bendith Duw holl a lluog y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ag a drigo gyda chwi yn wastad. Amen. Ewch mewn tangnefedd i garu a gwasanaethu'r arglwydd, yn enw Crist. Amen.